sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much. Welta na kita sa programa. Ngunyan ng pagkaaga. Salamat po. May nag-donate man anonymous lang 500 pesos. Salamat tabing maray. Digdi sa nagtabang, itataot na lang po iyan and hapitan na lang po diyan sa indong lugar. Salamat po, salamat. Maski por paano may maiturol man lamang kita kay Tia, ali pa ining putiyaw sorsogon. Kumpadring Jomar, marhay na aldaw, please go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, antimanong inaksyonan kan mga barangay officials kan barangay Pati Matabaco City. Ang reklamo kan nagkapirang mga residentes na idinulok sa barangay council o kay Kapitana Lily Romero sa pagikan DCGB News ka nakaaging simana. Ang reklamo pa de iyo ang lamawan na dalan sa Puro 4 kung sain tangod ki mga arong asin pasiring pa duman ang lamaw sa nagkapirapang mga residensya. Ang DCGB News pa de personal na pinasyaran ang Puro 4 asin nahiling mismo kan DCGB News ang dalan sa ruini pa ding pribadong dalan day pa ining deed of donation sa barangay. Asin nagluluwas na dainin drainage ini na mag-irinibong na harong kay ni. Kaya so mga tubig na hali sa lababo, Nako. so inarigos, Jesus. basta tubig na hali sa harong, paluwas sa tinampo, ang dalagan. Yan. Pag abot naman sa uri baba, minagigin ang garusapa pa de. Sa ato bang hanggang residensya kan mga residentes? Jesus, mayo nagi-green-green na nag-itom-itom. Ang nangyayari pa de, so mga residentes duman sa ibaba, ang nagpapabulos is mga 5 residente, residensya. Pasiring sa tinampo. Ang nagsasalokan bulos, so anom na residensya duman sa ibaba, na dumana nag-istakan tubig, na ang sabi nga ni kan mga residentes, ang pagluwas ninda sa pinto kang harong, ang tutungtungan ninda, lamaw. Iyo, sus Mario Josep, lamaw, nag-alis ang ginibo ninda pare, inulangan, ginibuhan na dike. Sudalan. Yun ay garo na puro pispan baga, inulang. Yan, ginibugin inulang ninda, nga ninda makadiretso duman sa indang harong. Sige. Di pa kaulang nagtataso tubig, ang apektado na, so nagpapaula na residente mismo. Yan, tama. Tinoong ninda, tinoong. So, may problema na. Pag inulag kang, so, mga nagkapabulos itong, so, nagkaroon diki-diki sa tinampo,
susulato naman kan mga yaon sa ibaba. Sus Mario, di pa anong nangyari? Dinulo ko ni kay Kapitan Lily Romero Mm. and sabi ni Kapitana, ora mismo ito, kanakalis na Webes, papagarampangon niya itong mga residentes na magkaiguan ng solusyon. Mm-mm. Dahil kasusog sa Kapitan, last year pa ang problema iyan, Mm-mm. pigbalo na ninda kutang ipatrabaho yan, kaya lang dahil man ninda ba ipatrabaho, tabako man sa gobyerno ang tinampo. Iyo, pribado yan na parang binugtakan lang ng right of way yan na pribado kinonsiderar na gibuhan sa ditnadalan. Kaya lang, dining drainage system, yan ang mga harong na yan dyan, papaluwasan, over. Dahil drainage system, Mhm. dahil man dinonar sa gobyerno sudaga, Yes. kaya dahil mapatrabaho kang gobyerno na Mm-mm. mapunduhan ng dakula. Iyo, day talaga. Kasaro sa requirements kay puhan, sa diri kang gobyerno ang daga. Yes, oo. Mm-mm. Pribadong dakulang dagayan pa din na sinubdivide, Mm-mm. ining mga residentes na yaon, so nagpakabakal na yan, Mm-mm. kinawan man kidalang ka nag-subdivide, iyo yan na dalan na yan na lamaw na ngunyan. Yan, daining parang bako man dai man na daing subdivision planning kumbaga. Dahil paregar, pigpaparaka lang sudaga, Pigpaparaka lang tapos sudaga. winalatang kitinampo. Yan, sige. Sinabi ni Kapitana na naghapot-hapot naman sila kung paano niyan, tayo man na sarong problema ninda, dahil pwede mapapunduhan ka sa gobyerno Mm-mm. para mapatrabaho yan, apisarkan pa de, pag ginibuang ki-drainage, ang aagihan ninda, na daga, puro pribado hanggang makanto sa dagat. Grabe na aagihan na pribadong lugares, mga Oh, propriedades. kang inot ba kaya? Then man masyado nagka-problema pa de, tapig tutugot pa man kanso sarong may sadiri ni daga duman sa ibaba na dumana sa hindi pabulos itong lamaw. Mhm. Kada man pigagamit sudaga. Ang problema na bakal na sudaga. Yan, iba Ibang na. tao. Oho. Di pinasirahan naman nito dahil napigpabulos pa siring sa sainda. Ay problema. Kaya diyan na nagpon ang problema. Oho. Saro sa naging inisyon na solusyon ka na kalis na taon, na pag-ururuna na, sulambang residensya, magibuning kalot, Mhm. na hararom, dakula, duman hindi ipapabulo so mga wastewater. Sa Sa total ngayon, magsasaguman sa nayan, pa ibaba. Mhm. Dahil man daan nagsurunod, man sinunod kan so 5 pamilya, Nako. pinararipa ni da. So 5 iyan na residensyas na dainin tultol na drainage system nakaka-affectar kang kadakla na residensyas, over. Dahil Okay. so tubig, pasiring duman sa ibaba. Mm-mm. Di gibumakan sa baba, sabi ko na nga ni, sinulat man din daso tinampo. Iyo, totoo. Nga ni magtongdo man sa itahan sa tubig. Day sinda maulang. May diretsyo. Ngapod ka, nuisance. Pwede mo yun na i-abate ura-urada. Kumbaga, pwede mo yun na ulangon ura-urada. Nuisance yan Oo, permida sindang nakabubuntong sa tubig Yan. na mabata. Jesus Mario, si Mabata pati ang tubig pa dito sa lamaw baga. Sige. Tapos stagnant, di peligroso naman sa ilang. Mm-mm. So, nagdulok na sa DCGB News, idinulok ko kapitana. Mhm. Ang ginibo ng kapitana, tamang-tama may sesyon sinda pagkahapon, pinaapod sa mga apektadong residentes. Okay. Nag-urulay. Ang napag-urulayan, so dating solusyon, inisyalmente, na magkalot ang gigibuhon, susog kay kapitana, makalot nin sarong dakula na para duman sa 5 ng residentes na ito. Duman na para mientras na ipapabulo sa ang tubig habang dai panin konkretong solusyon sa barangay. Ta problemado ni sila. Taday masarap sa makapatrabaho. Aram mo, pwede yan na ipaapod kumpadreng Jimmy kayo, di-involve sa solusyon kang problema. Sumay sa derekan na yan na loting nag-subdivide. Ta, kaipuhan man iyan ninda gayod na matawan maning kuan. Kumbaga, kung pwede paninda na makonsiderar iyan na drainage system dyan, over. Oo, ang sarungan, saro yan sa pig-suwestyon ko pare, na dapat siguro mabinser so may sadiri kandaga na i-donate na lugod sa barangay so tinampo. Tangan, mapatrabaho kang barangay. Correct. Yan, sa dito man sa nayan ako right of way, itong tinampong ito, iyan ang pinaka-the best yan. Donar nagkapera man sa ng linear meters gayon . Sige.
So, I don't know kung ano ang mangyayari duman, pero sa ngunyan, para mientras na solusyon pa de, makalot nin dakula, common para duman sa 5 pamilya, tama-tamang na sa barangay, kang inot panganida, sabi ni Kapitana, o sige, magkalot ngaya kita diyan sa mga residensya nindo, tabangan mi pangay ka mo pagkalot. Dahil man naguro yun. Sus Marios. Ngunyan, nag-uyo na da. Oho. Matabang manggilari sa barangay, makigibo na lang kidakulang kalot, common duman sa 5 lima, duman yung na ipapabulos. Kisay Abang na kisay na dagan o kuparon kan kalot over. Saro duman sa 5 residentes na ito. Ah. May daga na may daga na ay siguro pang lugar na tapos iba baga pinararil na gabos. Anyway, magpararientes man sana. Ayan, sige, sige. Okay, sige. So saro duman sa dagang ito. Uyan pahayag ni Kapitana Lily Romero kan Barangay Fatima, Tabaco City. Sige. Pinapulan may baga po sir sa ambuslados nga ning harampangan magtaram sindak ng kaindang nasa kabot kung ano man sa indang sila nakit o kung ano pa man ang pwede mong i-remedyo duman sa kaindang problema. Kapag kasuranggaan po katulong man sa council na pansamantala gibuhan kay remedyo na dahil naman magparabulo so tubig duman sa ibaba ta grabe naman talagang parong. Kunyan po, so duman na sa inota na parte, magpayag naman na sing nagigibuhan man nanindak si paraan. Pansamantala na, dahil na talaga duman mag-modus ang tubig. Kasabi ni, kami man, dahil man kami ura-uradang makapatrabaho, tainot na inot, solusyon pa kami, pag-ibukang POW, tampar pa niya ako, bagang gobyerno, kay kuhan magsunod sa tamang proseso. Kaya nasabutan maninda namin, tabako man mag-iriba, halos parang kami diyaman sana. Si Kapitana Lily Romero. So Yes, ito ang parang mientras na solusyon ko na pare, makalot pangani ng lamaw, dumana sa kalot ko na pabuloso. Iyan, grabe. Nahiling ko surit trato eh. Talagang, kuan sa video, ay, talagang daing tultol na drainage system and magkakaapiktar, makaw sa ening helang sa mga residentes diyan itong sukaba na wiwaan kan tubig na yan. And tama itong ginibuman kan mga residentes na inulang ta nuisan siya. Oo. Nako, sana maapudan itong subay sa diriman kan lote na nagpabakal kaya nag-subdivide ta mapaghurunan pero horalawig pa itong hururon proseso. Oo. Okay, sige. So, yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCG. Salamat kumpadre Jomar sa mga follow-up kan mga istoryang ipigpapaabot diyan, mga reklamo, concern sa barangay kan Premier Distrito, partikular diyan sa may Tabaco City as in pagtaraning na lugares. Saro pang report bago kita mag-wind up. Salamat duman sa nagdonar 500 pesos man para kay Tia day man kita na zero natabangan man po. So naghagad man sa tuya nin akuder para sa mga parantabay sa iyang pagpapabulong hali pa ning putyaw diyan sa Sorsogon. Ege. Saro pang report kumpadre Jimmy, Chief Jim Marhay na Aldao, go ahead. Yes, salamat sabi pa din maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta na oktaba ang planong pagpapod kan sangguniang bayan digdi sa ginubatan sa mga quarry operators sa mayon unit urog na sa mga identifikadong legal pero nakakakomiter nin violasyon base sa reklamo sinadiscover sa mga inspeksyon na sinagibukan mga ahensya sa gobyerno kaiba ang sangguniang bayan. Pigibo ini kan lokal na gobyerno sigon sa mga members kan sangguniang bayan, particular an public safety as in Committee on Environment na pinagkakaraputan ni Kagawad Babanyaga, Kagawad Julay Tingson, and base man ini sa request kan local chief executive na imbestigaran sa pagsabing pigbubugta kan mga quarry concessionaires sa piligroan buhay kan mga taga-ginubatan kung saan may mga previous ng sad experience ang ginubatan po kayto sa maipon kan panahon kan reming haros nagpunas ang mga istaran kan mga residentes. Ikaduwa, bagyong Rolit, man flash flood ang barangay San Francisco, Travisia, San Rafael, habo na kan mga opisyalis digdi na matuluhan pa o mautropa ini kung kaya kamabutan kan mga espersos na ini makontrol as regulate na nanggad ang massive quarry operation sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Nangyaring kay nalawos ngunya na pagkaga naka-schedule na Committee of the Whole piginbitaran sa mga quarry operator o aninbitado ko na sa mga quarry operators ang rason bako available si Vice Mayor Tim sigon kay Kagawad Julay Tingson imbis sa Huwebes tabi pa din alas 9 ni pagkaagaman giraray. No arin giraray so horror naman.
Webes tabi pa din, alas 9 din pagkaaga. Ining petsa 30, ta na oktaba ano? Sige. Na oktaba, tindiran man girare ni mismo kan natural, yung ito, kaya na oktaba, na matindir si Vice Mayor Gemma Anong Hoko, dahil ngunyan available, kaya Webes na sana. And kuta na imbitado, ngunyan, sinda board member Dante Arandia, Chairman Committee on Environment sa Sangguniang Panlalawigan, mga parakwari, mga ahensya kan gobyerno may kinalaman sa pagtaong permit as sindaman an pwedeng makapagtaon in penalidad o makapagpapundo sa mga nadiskobring abuso sa lawas kan bulkan kung sa inday man basta nagpo-prohibit ko tanaan lokal na gobyerno kan kwari basta regulated bako maski sa insay na sana minakot in control sa aron pati mga gilid kan mga infrastruktura dikli gilid din mga rabin sarabay na sa pigtut kung maguran magbaha dahil ibang bubugsok ang natural ito guys sa baba kan ibaba kan mga enrolag dyan sa pamitisan kan bulkang. Roger. Yan tabi pa ni ang mga dagdag na informasyon din sa link DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, Chief Jim sa report hali dyan sa luwas. Mga concerns dyan sa kuwari, tama po yan. Ano na, kaya nga ni pigtatanos-tanos na and maaraman dyan sa ginubatan kung nasa tamang lugar pa. So pagkakalot o kaya pagkakalkag ng mga quarry materials dyan sa lawas kan bulkan mayon. Good day po. Gusto ko lang po ireklamo ang PSO Daraga na nanggadakop ki mga Legazpi Malabog route na mga jeep. Ang karatula po sa may DC OMC sa may Daraga Community College ini at slow down. Pigdadara ko po sinda at tinikitan pa ang violation na linag sa DTS yung disregarding traffic sign ni na DTS. Signage lane obstruction, mapagalon pa ang pagdirensya sa maghapon tapos dahil lamang pwede pakiurunan ang mga PSO Daraga. Salamat po. Ipapaabot tayo na concern na yun. Diyan sa may DC OMC slow down nakabugtak sa ining DC OMC. Tapos pigadakop obstruction. Kaya nga slow down, ma-slow down ka, no? Tapos obstruction, paano ba yan? Paano maluway-luway ka tayo, slow down. Tapos na kupon ka, obstruction ka ngaya. Paano mo ma-reconcile man agad? Diyan sa may DC OMC yan, sa info pwede magreklamo. Hindi naman, sa public market po kaya, muya kami paalion sa pwesto mi na tulong oras man lang po ang tindami. Tapos ngunyan, anapan na kami kapwesto sa third floor. Sa second floor kaya kami nagtitinda. Tapos ngunyan, napapasala. Nako. Ege, gabos po yan asikaso niya to sa mga maabot na oras sa mga programa pa maski digdi sa Tingog Kanbanwaan. Salamat po duman sa nagdunarman na nangangaipo man sa nangangaipo nin tabang 500 pesos anonymous lang daw po. Sige, no problem. Salamat po kasi do pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay tulos na masunod. News Director Mardela, ako man po si Pio Fernandez. Sa inyong natangog ang programang Tingog